Mario de truños horripilantes reservó su semilla a la gente para un poco más adelante. Nuestra amiga tuvo una gloria al aire amable, sopló y la llevó a bañarse al mar. Allí la depositó y allá nadó y con las olas bailó, tarareando una prima suya, y de pronto vio aletas de tiburón. Procedían de oscuras madrigueras blandiendo fajos de billetes. Sus mandíbulas imponentes solo eran comparables con su sordera. Acompáñanos, dijeron, a visitar las profundidades. Tendrás muchas estampitas, tus sueños serán realidades. Pues mirad, llevo un poco de prisa, no quiero morirme de risa. Así tras un nuevo soplo de aire llegó volando a la playa nuestra tonada y se puso a tomar el sol. Se vio rodeada por un sinfín de cangrejos extraños con larga lengua manchada de tinta de calamar. Caminaban de lado y de mala manera porque no sabían por dónde era. Llevaban gafas de un dedo de ancho que no podían con su ceguera. Veníamos a hablar de ti, dijeron, cántanos tus vivencias y así dictaremos ante el fin. Pues disculpen sus eminencias, me dispongo a brillar por mi ausencia. Cansada de tanto ajetreo, asustada, desconfiada, pidió a su fiel transportista un último favor. Llévame allí donde esté aquel tipo que un día me dio la vida desde sus tripas.